Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i mewn i'r gôl a croeso i Pennod 101. Pan oedd George Orwell yn sgwennu am ystafell 1 dim 1, dyna'r stafell fwyaf brawychus yn y byd lle oedd bobl yn gwynebu eu hunllefau mwyaf. Di hunlle mwyaf sawl person efo'r Owen ddim yma hefo ni heno, yn anffodus, ond yma hefo ni mae Arwel Owen, a fedra i ddeud fel rhywun ath ar University Challenge efo Jeremy Paxman fod Arwel yn gwestiynwr llawer mwy llym a brawychus na sawl un allwn ni feddwl amdano fo ar ôl y quiz yn y rhaglen 100 wythnos diwetha. Felly, Arwel, fel y dîm yn headmaster, wyt ti'n flin neu'n siomedig efo canlyniadau Wrecsam yn yr wythnos diwetha? Wel, dwi'n meddwl sy'n gallu bod llawer hapusach. Mae wedi bod yn wythnos panesyddol mewn ffordd yn dydi, o ran canlyniadau. O'n i ar y cae ras dydd Sadwrn yn y gêm yn erbyn Ipswich a nes i ddorogant o'n i ddim yn ennill. Just achos bod hi'n gymaint o her ennill gefn wrth gefn, really, yn erbyn tîm o'r gyngreir yma. Yr un peth nos Fawrth, o'n i'n meddwl peth anodd a fysa bacio fyny canlyniad gwych yn erbyn Ipswich efo buddugoliaeth. Oedd o jyst yn ymddangos yn ormod o her. A nathon nhw'n neud i, a wrth gwrs canlyniad y merched dydd Sul hefyd yn coroni wythnos pen i gamp, really, i gefnog y Wrecsam. Felly, na, hapus iawn fy myd. Ydy, dwi'n fel mae werth deud, nathon ni golli i Millwall do, ddefnos yn ôl. Gwyd ni dal yn chweched, ond oedd Millwall 6 pwynt o'n blaen ni, ac oedden ni 5 pwynt ar y blaen i Abertawe, oedd yn 15fed, felly oedden ni gosach i'r 15fed safle nag i'r 5ed safle o ran pwyntiau. Erbyn hyn, mae yna 4 pwynt rhwng ni a Southampton sydd yn bedwerydd, yn does, felly da ni wedi creu sefyllfa lle mae gennym ni gyfle wirioneddol erbyn hyn. A fel ti'n dweud, y peth pwysig yn y gyngor yma ydy ennill cefn wrth gefn ynde, a cael y pwyntiau yna. A ar ôl yr holl oedd gêm dydd Sadwrn yn erbyn Ipswich yn gêm emosiynol iawn yn doedd, oedd o'n gêm fel yn yr hen gyngor genedlaethol yn doedd, oedd 5 gol i 2, gêm gyffrous, a Wrecsam yn rhoi bob dim ar y lein, ac oedden ni'n colli 3 gol i 2. Felly ail godi ar gyfer gêm nos Fawrth yn dasg anodd iawn yn doedd, felly mae o bron, dwi'n meddwl, yn fwy gameladwy fod ni wedi llwyddo i gero Portsmouth. O honna, oedden ni nôl i'r gêm o 2 hanner, doedd, dwi'n meddwl Wrecsam wedi chwarae dda hanner cynta, ond a Portsmouth wedi cael 4 cornel ar 10 yn yr ail hanner, ond heb greu gymaint o hynny. Dwi'n meddwl mae'r ffaith falle bod ni wedi colli Matty James a Ben Sheaf. Weithiau, da ni'n cael trafferth i reoli'r gêm chydig, ond mae rhaid sy'n gamol y chwaraewyr am chwarae, 4 gêm o 10 diwrnod a gemau mawr hefyd. Ie, o'n i'n teimlo pan nath hi'n 2-2 yn erbyn Ipswich, ath y pennau lawr chydig bach, a rwy'n yn teimlo jyst fatha lyl yn y gêm, oedd Max Cleworth yn edrych chdi blin o'n ofnadwy, oedd Dom Hyam yn edrych chdi blin oedd yna jyst yn edrych fel un o'r gemau neu oedd yn mynd i fynd yn herbyn ni, a nathon ni jyst dal arno am 10 munud, a dal i gael un i hynny, a ie, oedd canlyniad gwych yn ddiwedd yn erbyn Ipswich, a dwi'n meddwl oedd Park wedi blesio fwy nos Fawrth yn erbyn Portsmouth, oedd o'n, dwi'n meddwl y sylwadau yn y wasg ydy dyle fod yr fans yn fwy pleased efo'r gêm nos Fawrth, really, a'r canlyniad yna, achos o'n i'n mynd disgwyl bydd y golaethyd gwir sy'n ni wedi bod yn hapus efo pwynt. Ond
lot yn Portsmouth. Oedd y perfformiad hanner cyntaf yna yn wych yn erbyn Portsmouth. O'n i'n disgwyl sa Max yn dechrau, actually. O'n i'n meddwl siŵr sa fo'n cael gorffwys o bosib Hyam, cos oedd yn edrych di blin o'n ofnadwy yn yr ail hanner yna. O'n i'n meddwl sa Scar a wrach Fain ydi dechrau yn lle. A fel ti'n deud, mae'n boint da dydy bod ni wedi colli'n dau chwaraewr canol cae mwyaf dylanwadol rili Sheaf a Matty James. Dwi'n poeni am hynna wrth fynd ymlaen. Mae wedi dechrau fain yna, mae wedi dod â fain ar arnodd y ddwy gêm dwytha yn yr rôl canol cae. Amddiffyn o'r cefn ydy, ond diolch yn chwaraewr canol cae greddfol, felly mae'n bach o mig dŵ yn mynd ychydig bach o ran y tîm ar hyn o bryd, a dwi'n poeni chydig bach am y run-in wan, cos mae'n business end, mae'n 10 gêm i fynd. Da ni angen ein carfon ar ei gored, dydy ddim ar hyn o bryd. Mae'n gweithio, da ni'n cael canlyniadau, ond dwi'n poeni am y dyfnder yn ganol cae yna wrth fynd ymlaen. Ydy, mae eto, mae George Thomason di chwarae dda iawn ar y chwith, dydy. Ond fo, falle fysa'r person nesaf i ddod i fewn i chwarae fel canol cae amddiffynol, ond efo Cacaccia di brifo, mae job opsiwn, a mae o'n chwarae dda ar y chwith, felly ti'n eisiau symud o hwnna, ond mae o'n codi cwestiwn am dyfnder. Dwi'n meddwl, mae werth deud, mae Lewis O'Brien wedi chwarae'n dda iawn yn y safle rhif 6 yna, ond ti yn teimlo falle fod angen rhywun mwy o hen ben yn chwarae hefo fo. Mae Dobson gallu bod chydig bach yn wyllt ar brydiad, dydy, a falle fod just angen, yn yr ail hanner yna erbyn Portsmouth, just rhywun i roi droed ar y bêl a just cadw'r meddiant yn ni, achos oedd y bêl just yn dod yn ôl at ni'n doedd. Mae werth deud hefyd, oedd Phil Parkinson yn deud bod Kiefer Moore wedi bod yn sâl cyn y gêm, a Sam Smith wedi bod yn sâl yn ystod y gêm, so wedi bod wedi gorfod dod â Kiefer ymlaen fod Kiefer ddim yn teimlo'n iawn. A cwbl o chwaraewyr eraill wedi bod yn sâl ar ôl y gêm, ond yn gobeithio fod pawb yn hollach erbyn y gêm yn Charlton dydd Sadwrn. Felly, os ti'n rhoi yr holl beth yna at ei gilydd, mae o'n gwneud y perfformiadau diweddar yna yn hyn oed mwy camol dydy, a mae'n ddiddorol yr un peth digwydd dros dolyg ydy, da ni'n neud yn dda mewn gemau lle da ni'n gorau chwarae lot o gemau syth ar ôl ei gilydd, ac yn ddiddorol lenni, y gemau yna da ni wedi colli ydy'r gemau ar ôl y toriadau rhyngwladol, a gafon ni chydig o doriad ar ôl y gêm FA Cup yn erbyn Notts Forest yn doedd, os o hwnnw'r nos Wener, a gollon ni'r gêm dilynol yn fanno hefyd. Ond y Portsmouth wedi curo Millwall yn doedd a Charlton yn yr wythnos, felly oedd nhw'n chwarae'n dda, felly canlyniad arbennig, felly mae rhaid i ni fod yn hapus. Dwi'n meddwl nawn ni neu gymryd amdano fo, ond mae'n werth nodi, mae gennym ni un lle ar ôl yn y garfan. A ddoth Matty James i fewn fel chwaraewr heb gytundeb llynedd, a wedi bod yn gyffeiliad mawr i'r tîm. Felly diolch yn amhosib i ni ddod â rhywun i fewn, a sa ti'n meddwl fel canol cae amddiffynol. Ond mae'n anodd iawn i ddod i fewn, pam sy'n ddim wedi bod yn chwarae rhywun arall, a gallu ffitio fewn i'r tîm yn syth, ond ddim yn amhosib. Fel nes ti grybwyll hefyd, wythnos arbennig o dda i dîm y merched yn ennill i prif tlws cyntaf, a lladd yr hen fwgan yn erbyn Caerdydd mewn gêm ffeinal gyffrous iawn yn Rheborth, ennill ar giciau o'r smotyn ar ôl canlyniad 2 gol yr un, a buddigoliau fawr, fyswn i dweud, ar gyfer dyfodol tîm y merched. Ia, hanesyddol unwaith eto. Nes i ddeud sy'n gêm agos, nes i ddeud sy'n dod lawr i rwch chwarter ar ola ish. A digwydd bod i ffafrio Wrecsam de Maria Francis Jones yn dechrau gêm am tro cyntaf, yn sgorio, ac yn ddylanwadol iawn, ac yn ser yn y gêm, sy'n ni'n dweud. Nes i hefyd ddeud wrth dweitha fysa yr chwaraewyr newydd ddim yn dechrau, ac o'n un yn anghywir hefyd. Nath nhw ddod i fewn y tair, da ni wedi arwyddo yn yr pythefnos dar wrth dweitha, a dechrau. Ac wrach bod y dylanwad yna wedi cael nhw dros y llinell, bod y profiad yna,
bod y cryfder yn yr amddiffyn a chydig bach o chwarae bywio gan Francis Jones di wneud y gwahaniaeth. Felly gwych, gêm dda ar y teledu, Phil Parkinson yn gwylio, fydd o'n benod yn yr documentary dwi'n siŵr, a Ie. hats off, chwarae teg, maen nhw'n heiddi hynna, maen nhw wedi dal ati, um, dangos dipyn o ddycnwch sy'n ei ddeud da. Ie, mae'r gyngrair dal o fewn i gafel nhw, maen nhw eisiau chwarae Gaerdydd dair gwaith, ond fel ti'n deud, mae bwgan wedi diflannu wan, sgan nhw'n byd i golli. A oedd, ia, oedd Caerdydd yn edrych yn dîm wedi curo yn y ciciau'r smotyn, dweud y gwir, yn feddyliol. A oedd hynny'n, ia, oedd pob clod i'r dîm Merched Wrecsam am hynny, dweud y gwir. Mae werth deud hefyd oedd Dylan Ebenezer di rhoi ar ei Facebook fideo oedd Rob Mac di rhoi allan ohono fo gwylio sgorio o'r Unol Daleithiau efo Dylan yn sylwebu. Felly mae o'n gret gweld dylanwad fath o sylwebeth Gymraeg yn cael ei wylio gen Rob Mac. A ie, dwi'n meddwl fydd Rob a Ryan yn hapus iawn am hyn, fel ti'n deud, fydd o'n rhan bwysig o'r gyfres dyledu, dwi'n meddwl, a mae o'n dangos maen nhw wedi buddsoddi Lenny, do, a dwi'n meddwl bod y garfan yna gymaint yn gryfach rwan, felly ti'n teimlo'n weddol hyderus am y gem yna yn erbyn Caerdydd erbyn hyn, a dwi'n meddwl bod ti'n iawn, oedd o'n teimlo yn bwynt seicolegol yn doedd, y Wrecsam ennill o'r cic ysbotyn yn eitha hawdd yn doedd, oedden nhw methu'r cic cyntaf a wedyn oedden nhw ar y blaen wedyn, doedd ar yr holl ffordd wedyn. Oedd o'n oedd o'n teimlo'n arwyddocaol bod ni falle wedi cael chydig bach o drwyad yr hod, ond mae cwpanau mwy i chwarae amdanyn nhw wrth gwrs, a gêm yn Gaerdydd, Stadiwm Dinas Caerdydd, dydd Sadwrn, a wedyn gêm fawr i orffen y tymor falle fydd dyngedfennol ar y cae ras yda ar y 9 ar 20 o Fawrth. Felly ti'n teimlo'n hyderus am y merched? Um, Mae'n mynd i fod yn anodd. Dwi'n meddwl maen nhw rhyw 1 pwynt tu ôl y Gaerdydd yn nhw'n de. Hynny ydy, maen nhw'n gêm mewn llaw, maen nhw'n 4 pwynt ar ei holi. Os dyn nhw'n ennill i'w gêm mewn llaw, maen nhw 1 pwynt ar ei holi. Felly, um, os fydden nhw'n fuddigol, pen wythnos yma fydd hi'n dod lawr i'r gêm ne, yn erbyn Caerdydd y ddiwedd y tymor. Maen nhw'n heiddi lle yn y Stadiwm Dinas Caerdydd, yn erbyn Caerdydd, maen nhw'n chwarae y cae ras, adre, maen nhw'n heiddi'r digwyddiad yna, dwi'n meddwl. Mae eisiau cadw'r proffil i fyny. A fel ti dweud, mae'r ffaith bod nhw wedi buddsoddi a arwydd o chwaraewyr yn ffenestr Ionawr wedi bod yn arwydd y cael, dwi'n meddwl. Maen nhw wedi dysgu gwersi, dwi'n meddwl, o beidio wneud hynny yn y gorffennol, cryfhau, dyfnder yn y garfan. Ia, a mae yna 2 gêm erbyn Caerdydd, 1 gêm derfynol Cwpan, 2 gêm gyngrair. Dwi'n meddwl fysa buddugoliaeth yn erbyn Gaerdydd yn y gyngrair yn ddigon yn seicolegol, dwi'n meddwl. Maen nhw'n agos iawn. A dwi'n meddwl bod yr canlyniad di Sul yn mynd i fod yn arwydd o cael iawn. Wrach na Lenny di blwyddyn y merched. Ydyn nhw'n gwneud y dwbl, sa'n lyflu gweld. Treble wrach, gan i weld. Ydy, ac wrth gwrs, os ydyn nhw'n ennill y gyngrair, oedden nhw'n cynrychioli Wrecsam yn Ewrop, felly mae o'n gyfnod cyffrous iawn i dîm y merched. A mae hefyd yn gyfnod hynod o cyffrous i dîm y dynion hefyd. Da ni'n yn chweched, felly da ni yn y safle ail chwarae. 12 gêm i fynd. A fyswn i'n deud, os da ni'n ennill 6 o'r 12 yna, byddwn ni'n agos iawn i'r gemau ail chwarae. A falle wrth edrych ar y gemau, mae gêm dydd Sadwrn yn erbyn Charlton yn un falle lle mae gennym ni gystal chance ar un, achos da ni yn chwarae lot o'r tîmau mawr. Felly, beth ti'n teimlo am y gêm dydd Sadwrn? Dwi wedi dweud o blaen, mae gen i rhyw deimlad afiach bod Conor Cody mynd i ddod nôl i ddial ar
dim ar y clwb, ddim yn gwneud fel reswm, ond nath o gael dechrau addawol, a wedyn colli ffordd, a wedyn nath o'n chwarae eto. A mae gen i jyst rhyw deimlad bod o'n mynd i sgorio ynddo. Mae'n un o hynny fatha Oli McBurney'n dueddol o sgorio yn erbyn ni yn hel. Um, dwi'n gweld Conor Cody'n sgorio, a um, mae record ni'n dda yn erbyn Charlton. Dyn ni'n mynd ofni nhw. Yr unig beth dwi'n ofni ydy bod marn nhw un i ni'n does. Dyn ni di... Mae'n eitha feisty rhwng y fans a felly. Dod mynd yn ôl i'r comments na am y syrcas ac yn y blaen. Ond mae gen i jyst rhyw deimlad bod pethau'n mynd i fynd chydig o chwith. Red card, Conor Cody'n sgorio rhywbeth fel e. Um, Dysadon. A marn nhw un i ni. Felly dwi'n coelio mewn chydig bach o balans a cama. So, ond gan bod ni wedi cael ddwy fuddugoliaeth fysa fod yn disaster. Da ni wedi gwneud yn gwaith caled yn barod. So, yeah, dwi'n mynd i ddeud, dwi'n mynd i golli o gol i un, dwi'n meddwl. Wel, ti'n iawn, o ran marn nhw un i ni, does, a mae bobl yn anghofio pan oeddwn ni chwarae nhw yn y cae ras, oedden nhw uwch yn penna ni, doedden, ac oedden nhw wedi cael dechrau da i'r tymor, a nathon ni ennill gol i ddim efo kick-off, wel, odd yn fwy nag amheus falle, kick-off swreal, felly, a oedd hi gêm agos iawn, so oedd hi sydd wedi gallu mynd unrhyw ffordd o fyso, felly. Mae hi'n, yndi, mae'n teimlo fod hi lwcus, ond dwi yn teimlo hefyd, mae'n y fwynhad mewn cero Nathan Jones does ar ôl y sylwadau, y syrcas, achos ti'n gwybod, mae hynny'n un peth diddorol am Wrecsam, dydy mae pawb yn sôn am y clwb Hollywood a'r syrcas a pethau felly, ond mae Phil Parkinson ydy'r person lleia Hollywood a razzle dazzle a ti'n mynd i gael yna, so dwi'n meddwl mae'n eitha licio pan mae bobl yn sôn. Mae'r gemau mae'n agos iawn dydy, gafon ni yn y falu llynedd, gafon nhw gigosp yn y munud awla, oedd eto'n amheus, felly flwyddyn nhw oedd ar ni iddyn nhw, felly dwi'n disgwyl gêm agos iawn, ond er mwyn cael cydfwysedd, dwi'n mynd i ddeud fod yn mynd i ddisgyn ar ochr Wrecsam, felly buddigoliaeth o gol i Wrecsam dwi'n mynd i ddeud. Felly, mae'n siŵr mae gêm gyfartal i fydd i'n diwedd, ond na, mae'n, fel o'n i'n deud, 6 buddigoliaeth, falle byddwn ni yn y gemau ail chwarae, a mae'n beth anhygoel i ddeud ydy fel bod ni'n yn dechrau meddwl am y cyfle o chwarae yn yr uwch gyngrair, ond mae yna lot fawr o waith cyn meddwl am hynny, a fydd hi'n gêm anodd, fydd hi'n gêm galed yn fydd ar ddisadwn. Ond dwi'n obeithiol iawn, a fydden ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gol.